Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Nawang dan Mbak Rosi Firmayanti. Beliau adalah selaku asisten apoteker ya Mbak ya, sekaligus penanggung jawab dari Kestrat ya, kesehatan tradisional ya. Kali ini kita akan membahas mengenai DNA, cara meredakan demam dan batuk pilek pada anak dengan toga, tanaman obat keluarga, dan akupresur. Oke, nah dikarenakan akhir ini ya Mbak ya, banyak sekali katanya sih untuk anak-anak sirup itu untuk sementara di stop dulu ya Mbak ya. Mungkin karena ada beberapa gejala yang membuat katanya sih gagal ginjal ya. Tapi kan belum jelas ya Mbak ya. Iya, belum jelas penyebabnya itu apa sih sebenarnya. Bukan dari sirup sih, dari pelarutnya. Jadi di dalam paracetamol itu dia mempunyai ada pelarutnya. Jadi dalam sirup itu dia ada zat tambahannya. Tablet pun ada zat tambahannya. Sirup itu tambahannya biasanya ada propylen glikol dan gliserin biasanya aman. Nah, yang berbahaya itu memang etilen glikol dan dietilen glikol itu sebenarnya sendiri tidak boleh digunakan dalam pelarut di obat sirup. Di Indonesia sebenarnya tidak boleh, cuma karena memang ada semacam wabah ya, tapi di Gambia di sana menemukan di dalam satu bentuk sirup batuk pilek demam itu ada pelarut etilen glikol dan dietilen glikol. Namanya sedang diteliti dulu gitu sama BPOM, dan belum semua sirup itu diteliti karena kan memang di Indonesia sirupnya banyak, ribuan. Industri farmasi juga kan banyak merek, dari satu paracetamol itu mereknya banyak gitu. Oke, mungkin yang pertanyaan dari sobat sehat yang pertama yaitu mengenai tanaman obat keluarga apa aja sih Mbak yang bisa menurunkan obat demam, batuk pilek itu seperti apa sih Bu? Iya, baik. Jadi sebenarnya untuk obat herbal itu untuk anak-anak ya, khususnya untuk anak-anak itu mungkin pada susah, karena anak-anak itu pasti nggak akan suka jamu gitu. Sedangkan yang ditarik itu kan sediaan sirup untuk anak-anak gitu kan, untuk anak-anak dari mulai 0 sampai 6 bulan sampai 18 tahun, 1 tahun sampai 18 tahun. Mungkin dari umur 13 tahun sampai 18 tahun mungkin mau gitu ya minum obat herbal, tapi di bawah itu pasti kita agak sulit itu untuk meminumkan obat herbal pada anak gitu. Sedangkan obat herbal yang sudah diteliti oleh Kemenkes, Kementerian Kesehatan, di Direktorat Jenderal Pelayanan Kesehatan Tradisional itu ada 2 macam. Yang pertama untuk obat batuk ada biji timi, itu kan yang ada di Indonesia ya. Itu sesuai dengan peraturan pemerintah dengan Permenkes nomor 6 tahun 2016 ya, tentang formularium obat herbal asli Indonesia ya. Berarti dia itu sebenarnya ada di Indonesia, cuman di beberapa daerah saja gitu. Kayaknya sih di Banten kayaknya belum ada gitu. Iya, untuk obat herbal tinggi ini. Makanya saya baru dengar obat herbal. Iya. Dia malah justru sudah diteliti oleh Kemenkes, istilahnya sudah terbukti dan sudah boleh gitu. Di pelayanan kesehatan itu boleh memberikan obat herbal biji timi ini untuk obat batuk. Lalu ada satu lagi, adas manis. Kayaknya di sini agak jarang ya adas manis gitu. Ada yang di beberapa tempat mungkin ada, tapi yang di beberapa tempat juga agak sulit gitu untuk adas manis ini. Dia juga sama, itu sesuai dengan Permenkes nomor 6 tadi ya, dia sudah diteliti, sudah insya Allah sudah aman dan sudah dibolehkan oleh Kemenkes, dibuat oleh pelayanan kesehatan tradisional, diberikan kepada pasien yang dengan batuk gitu kan. Cuman nah untuk itu saya belum meneliti untuk anak-anak. Jadi bukan nggak boleh sih, cuma
ada takaran dosisnya. Ada takaran gitu. dosisnya ya. Iya. Sedangkan di Permenkes itu dosisnya dia hanya 3 gram 2 kali sehari, 1 sekali minum gitu kan. Nah, itu 3 gram itu kita tidak tahu dia tuh untuk dosis dewasa atau untuk dosis anak. Itu sampai sekarang belum ada gitu kan ya. Jadi dia tuh cara pembuatannya dibikin kayak dikeringkan, kayak simplisia itu kering bentuk serbuk kayak teh. Nanti dimasukkan ke dalam bentuk teh itu teh bag. Dibikin teh nanti diminum sehari 2 kali. Satu apa sih namanya? Kantong ya. Satu kantong. Itu timi dan juga ada juga sama kayak gitu. Kalau yang dari di masyarakat ini biasanya bisa, kalau kan timi kan agak susah kali ya di sini ya. Justru dari Permenkes kita agak susah ya. Untuk timi, untuk biji timi sama daun adas ya agak sulit. Jadi paling untuk yang gampang ditemukan dan sering sekali sudah dicoba oleh beberapa ibu-ibu muda yang mempunyai anak balita itu memakai bawang merah. Iya, bawang merah lalu diparut, terus ditambahkan minyak kayu putih atau minyak telur yang agak hangat itu biar nanti aromanya dia bisa tercium. Itu bisa dibalurkan aja di punggung sama di dada. Itu biar ada di dalam bawang merah itu kan ada antibakterinya. Jadi batuk itu kan rata-rata bisa dari bakteri, bisa dari virus gitu kan. Nah, untuk obat herbal sih rata-rata untuk antivirus itu cuma ada beberapa aja. Kebanyakan memang ada antibakterinya yang mudah di masyarakat gitu yang mudah. Jadi bawang putih bisa itu sebagai alternatif untuk meredakan batuk dan pilek pada anak. Gitu. Kalau ibu-ibu yang di rumah biasanya bisa nggak sih kalau pakai jeruk nipis itu Mbak? Oh iya, ada juga beberapa, ada mungkin itu untuk yang udah bisa minum ya. Mungkin yang kalau yang tadi bisa untuk bayi ya. Kalau yang baluran tadi bisa untuk bayi sama mungkin anak-anak 5 tahun ke bawah, sampai 5 tahun. Nah, untuk yang bisa minum, misalkan dianya suka minum Jeruk nipis. Iya, jeruk nipis kan ada agak pahit ya. Bukan agak pahit, asam banget. Iya, ada yang suka, ada yang enggak. Jadi pahit. Bisa jeruk nipis. Mungkin kalau misalkan ini disiasati dengan madu, tapi madu yang murni ya, bukan madu yang ada di pasaran. Oh, beda ya Mas? Beda. Kalau madu yang ada di pasaran itu kan udah ada tambahan pemanis buatan gitu. Sedangkan kalau madu murni kan dia madu asli dari saringan dari lebah itu sendiri gitu kan. Jadi dia benar-benar murni, nggak ada zat tambahan sama sekali. Sedangkan kalau madu-madu yang di pasaran itu kan yang udah ada merek-mereknya itu udah ada zat pemanisnya, zat tambahan pemanisnya. Malah nanti yang ada jadi pemicu batuk gitu. Kalau yang madu yang ada di pasaran ya, saya sih rekomendasinya madu asli, madu murni. Mungkin bisa jadi perasan jeruk nipis ditambah 1 sendok atau 2 sendok madu murni sama air hangat nanti diminum, itu bisa melegakan tenggorokan ya. Oke, mungkin tadi udah ada cara pemakaian, cara pembuatannya yang untuk obat keluarga untuk batuk pilek gitu kan ya. Kalau untuk yang cara meredakan batuk pilek acupressure gimana sih Mbak? Oh iya, kita juga mengacu kepada buku saku obat tradisional atau obat herbal, kesehatan tradisional dan juga acupressure yang dikeluarkan oleh Kemenkes sendiri. Ada referensinya itu ada di beberapa titik. Di situ ada 4 titik. Yang titik pertama itu dipijat di bagian tangan seperti ini ya, seperti ini. Nanti dia itu ditekan selama 30 tekanan sampai terasa ngilu. Itu di bagian ini ya. Ini kan jempol, di sini ada aliran urat-uratnya ya, nanti di sini. Pas di tengah-tengah sini, nanti ditekan sampai 30 kali. Ditekannya cukup pakai jari kita sendiri aja selama 30 kali. Lalu yang kedua itu ada di bagian hidung yang paling gampang ya. Yang paling gampang itu di bagian hidung sebelah sini ya. Nih, bisa kanan bisa kiri. Ini dia bisa meredakan sih gitu. Itu sampai dipijat sampai 30 hitungan. Sampai dia terasa ngilu. Gitu. Lalu satu lagi di belakang
ruas tulang punggung ketiga. Tapi ini buat anak kecil bisa Mbak? Bisa, itu rekomendasi buat anak kecil. Oh, anak kecil. Jadi anak kecilnya kita dibaringkan telungkup, nanti kita pijat aja bagian ininya, ditekan sampai 30 kali. Di hidung juga, di hidung sini ditekan sampai 30 kali. Itu bisa meredakan batuk. Walaupun memang kan semua obat herbal ya, herbal atau alternatif gitu kan tidak langsung menyembuhkan, tapi bisa meredakan gitu. Tapi dengan dilakukan secara berulang, mungkin lama-lama kelamaan bisa sembuh, bisa hilang gitu, batuknya. Mungkin pertanyaan yang dari pemirsa yang untuk tanaman toga ini sudah selesai ya. Tapi ada kemarin waktu saya turun ke lapangan ya Bu ya, mau nanya mungkin tentang obatnya, karena kita dibatasin ya minum obat sirup ya. Kalau antibiotik sama obat sirup batuk pilek itu sama aja nggak sih? Apa dibatasin atau enggak? Oh, untuk antibiotik awalnya kan antibiotik itu beda-beda bentuknya. Dan jadi dia ada yang bentuk serbuk, ada yang bentuk sudah cair. Nah, yang tidak diperbolehkan itu kan yang berbentuk yang sudah cair. Waktu awal-awal ada pemberitahuan dari Kemenkes, akhirnya kan kita berikan yang antibiotik bentuk serbuk. Kebetulan kan di puskesmas juga ada ya antibiotik generik berbentuk serbuk. Akhirnya kita berikan gitu, karena kan tinggal dicampurkan dengan air, dicampurkan dengan air dan tidak memakai pelarut yang di etilen glikol itu kan, itu cuma hanya air saja gitu. Lalu 2 hari kemudian atau 3 hari kemudian ada edaran baru lagi, karena memang itu belum diteliti sepenuhnya, jadi kita tidak boleh memberikannya kepada pasien, baik itu berbentuk cair ataupun berbentuk dry syrup yang ada di botolnya gitu. Tapi sekarang baru tadi pagi saya mendapat kabar, kemarin kan BPOM sudah merilis ada 133 kurang lebih ya, mohon maaf kalau misalkan ada yang salah, kurang lebih itu obat yang diperbolehkan dari berbagai merek gitu. Nah itu banyak sekali obatnya. Nah dan kita tuh masih belum bisa memberikan karena belum ada surat lanjutan tindak lanjut dari Kemenkes, karena kan yang mengedarkan bahwa pemberitahuan bahwa tidak boleh memberikan sirup itu kan Kemenkes. Jadi akhirnya tadi pagi Kementerian Kesehatan sudah merilis dari telusuran dari BPOM itu 133 itu dan ada tambahan juga, sepertinya ada lebih mungkin, itu sudah bisa diberikan gitu. Jadi sekarang itu kita tidak melihat nama obat paracetamolnya, tapi nama industri farmasinya gitu. Misalkan paracetamol itu dari industri farmasi A, nah Kemenkes sudah merilis paracetamol dari industri farmasi A boleh diberikan kepada pasien. Sedangkan kan di pasaran kita berbeda-beda, ada dari industri B, dari industri C, seperti itu. Makanya kalau memang masyarakat ingin membeli paracetamol, mungkin dilihat dulu ini dari mananya gitu. Nggak bisa sembarangan ya Bu ya. Mungkin nanti bisa dilihat sih, ada mungkin share dari media sosial, atau nanti juga kita bisa merilis melanjutkan kembali rilis dari Kemenkes obat apa saja yang boleh diberikan kepada pasien, obat sirup ya, obat sirup apa saja yang bisa diberikan ke pasien. Berarti untuk sementara ini kita pemberian ada yang berobat batuk pilek itu pakai puyer ya? Iya. Untuk sementara kita puyer ya. Tapi kalau memang ibu-ibu di rumah anaknya sulit sekali kan, anak itu minum obat tablet apalagi digerus karena rasanya pahit, mungkin itu bisa menjadi alternatif ya, tadi obat herbal tadi, ramuan tadi, baluran yang tadi saya bilang, sama pijatan akupressure tadi untuk meredakan. Tapi kalau misalkan lebih dari 3 hari atau 5 hari tidak ada perbaikan, baru datang ke puskesmas gitu. Dan mungkin di puskesmas pasti dikasih obat puyer itu. Mungkin cukup sekian pemberian informasi kesehatan kita tentang cara meredakan demam dan batuk pilek dengan toga dan akupresur ya.
Terima kasih Mbak Rosi sudah mau Iya, menemani saya. sama-sama. Jangan kapok-kapok ya. Tidak. Mohon Oke. maaf jika ada salah-salah kata atau salah-salah informasi mungkin. Iya. Bisa mungkin masyarakat juga sekarang udah pada pinter ya, bisa melihat dari Google atau dari media sosial. Oke, saya akhiri.